abafa begodola bayawubona macingwana nasengonyameni wena wendlovu ayede kunjalo jwayima kangakanani nasetendeni esandla yanela nansi impi yakhe iphuma namuhla ibheke khona emakhaweni esandlwane kunjalo bhidela imathethe ngoba limathethe nangeziyembezi ingqwangqwayo kaphunga nomagebengu ibheke ngaze ngayijwayela usiyaka singamanzi endlela usiphunda umabuka ngezinqina abanye bebuka ngamajathu obengaye ebandla obengaye ebeduneni obezembele kume nangiyakosigqila abanye bayatheza mezikandaba abanye bahlezi mezikandaba abahleziyo ngabathetha amacala unyalotho omnyama kauhlakane bamkhothe bengakaye enyangeni abakoZulu ubhuqe ngomzimba buthaka undaba omhlena ngedlela enkulu obenya uzingenandawo yokusolwa obesitho singenandawo yokusolwa obemeziye ngenandawo yokusolwa
usiyaka singamazendlela kunjalo makhosi ohlanga kunjalo bhideli mathetheni nangesishebhezi sala kutshelwa sala kunyenyezelo mfowethu kulaba-fazi bakwemgabhe beyitekula behlezi emlovini kunjalo fezu nonyanda kamgabadeli wawugabadela inkunzi yakwabulawayo fezo kwasimanga njengawudonswe ngey'ntaba emakhelekethe bombo somnyama uvevane likaphungane nomakeba vevane limabalasi ibhathu sengathi abekwe ngabomunye abathintwele yahoqabala lufana novuma kubangoma njengophungu wasebulaweni wayiwela imbozama umntakajama kwashisa isiba ephuza amazembile zami endukuwela abigezwa udukuza benokitsimani kunjalo msimude ovele ngesiluba phakathi kwamangisi namakada sixoxo sendoda siyathunga siyabhidlika wawubalekela unyala abakwaNtulini abakwaNtombela umzibe ebulala bethi bawunikiwe uzalukazi awusale emanqoli makhehla usale emzileni oyela mfoshaka umthe siyabizwa kwelipheshe inkonjane emnyama edukele ezulwini sikhukhula sikandaba sikhukhuloma besabetshata sibachithe engozini zemifula sabachithe engozini zothukela gagalo ongamanzanga wesimlomo umanze wodwa neyobasale babaze zimvubu zoyikhexa imilomo kunjalo zulela dumobala nali dume lapha ngamthola uhlavana bhola umlilo endulindi basomotshongo benogelemana iyaphuma-ke namhlanje na eyayiphuma ihamba ngeyindlela yizindlela lezi yayihamba ngazo namhlanje hamba nayo uyinikeze iy'nhlahla uyinikeze yonke into nikhululiswe leli elibhajiweyo namhlanje na hhayi alibe sobala sizoyikhonzela njengoba singabalapha ekhaya wena wendlovu wena wendlovu wena wendlovu wena wendlovu ethe